Gua harus jaga nih komplek dari asap rokok. Jangan sampai ada yang ngerokok di sini, bocah. Awas aja kalau ada yang ngerokok. Eh, tapi kayaknya enaknya mah gua patroli dulu nih. Biar aman nih komplek kalau gua patroli. Kalau ada kan lumayan, tinggal gua gaet-gaet gini. Sot, sot. Udah, gua jalan dulu. Pak, Apa, Bang? Nggak ngeliat ini. Kawasan bebas asap rokok. Nah, Kenapa emang, Bang? Bebas asap rokok. Iya bebas, asapnya bebas kan, Bang. Kecuali dilarang ngerokok atau dilarang asap rokok, baru sih nggak boleh ngerokok. Gimana sih? Iya, Bang, ya. Lu makanya bikin ginian tuh yang pakai ini dong nih. Ah, bahaya. Minta tuh. Itu ambil aja. Oh, asapnya bebas kan. Asik kan? Iya, Bang. Bruh.